Live video choli tongo. Oh, there he is. Hi, Mister Khulumkha, sir. Borok Kwthwng. Yeah. Khulumkha. How are you, sir? Borok Kwthwngno, welcome to the Facebook Live of Dinesh Debbarma, especially. Tripura People Foundation o nini bagwi tabuk live o phaima bagwi belai hambai. Hambai. Hai miya khorok bwswk tak jora tei Pune o tong. Sai dan yang network kisa. Je cholima twi phano ma nailainai, tabuk Tripura People Foundation tei Pune o je team khuluk bainani ni uansuk thani o. Hambai ma rio nono nwng puila phai manjak phaimani bagwi, nwng puila phai chwng bai kwrwng phaimani bagwi. Kha khlaio chwng teibo amtwi kheno, teibo Tiprasa tongnai rokno chwng bai kwrwng rwi manano. And Pune o bo, Bangalore, Hyderabad, Kerala, Chennai hai khlaiwi Tiprasa rok je Pune o tongnai rokno chwng thansa khlaiwi o group o chitokma manlai hwnwi kha khlaio. Mai ma tong? Yeah. Nini uansukmung bahai nini khorok bwswk sinimung tong, sinima tong Tiprasa tongnai rok Pune o porwi tongnai wngthung, bo samung khlai tongnai wngthung. Belai hambai sir. Puila to Pune o jephru siming nwng ya phir ang Tripura People Foundation bai kwrwngkha. Already kwbangma, oh, sorry, light thangwi rwkha. No problem, nono nugwi tongkho chwng. Nini connection loss wngya khe paio. Kwbangma borok already join wngkha, as well as kwbangma borok in the sense, almost 50 above borok already connected wngkha. Wow. Okay, and joto 50 above je connected wngjak rok already Tripura People Foundation Pune ni je ni WhatsApp group already join wngjak. Somebody wants to join the live discussion, but ang saimaliya, abo kwmai thangkha, request phaimani biyang abo kwmai thangphikha. Do akon sagra sri nini, sorry, no, nang kwcharo tani rwjakha. Nwng to saka, yes, 50 plus people WhatsApp group o join wngkha, belai kaham kok. Yeah, it's already joined. They are already joined with us. Tei kaisa kok hwnkhe kwbangma borok rok call bo khai tongo ki chwng bo join wngnai hwnwi nai. Okay. But lama manjak wngwi tonglai, bai khe join wngnai. Okay, tabuk chwng lama chini public no, publicly to chwng chini WhatsApp group no add khlai ri maya ba uko Facebook o chwng publish khlai ri maya because bui bo join khlai mano. So in case jodi kebo Pune o tongnai borok rok tongwi tongo kha, please o video ni under o comment khlai mano norok je chwng bo Pune o tongo, chwng no bo add khlai ri kha khe chwng norok no link share khlai norok join khlai mano. Omo hai khe chwng kaisa one way of, you know, manipulate khlai aba kwbangma unnecessary join khlai wngnani bagwi kaisa sudu Pune o tongnai rokno simi khlainani hwnkha khe omo hai kheno ma khlai lainai chwng. Bai uansuk. Yes. Ekdom right. Ekdom right, sir. So, Pune o tongnai rok, please, always I request khlaio. Hambai tabuk to chwng Tripura ni simik phadar hasto chwng samung khlai lainai phaikha. Bangalore o start khlai laikha chwng, Bangalore ni to huge numbers chwng, yes, good result. Tiprasa rok thansa ni bagwi bwskang agubaikha, hambai. Tak Hyderabad o bo phaikha, Hyderabad ni team rok bo kwrak wngwi phai tongo, slowly, slowly teibo ragwi tongo. Chennai o bo team bariwi tongo and Kerala o bo team bangwi tongo. I think 150 plus people wngkha Chennai o. 300 almost wngkha, sorry, yeah, Chennai o 300 above, 300 plus and Kerala o 150 plus, Hyderabad o to 400 plus. Tao Pune o nwng saka 50 plus. It's a good number to start. So phaidi start. Yeah, it's a good number. It's a good number. And kwbangma tabuk sudu connectivity bai khe wngnai. Chwng bai bai khe join khainai. Side o video nungmani yagulo kwbangma borok rok side join wngano hwnwi ang kha khlaio. Kha khlai. Hwnkhe bai join khlai man thangkhe belai kaham chini bagwi bo. Chwng oro sudu no abo naina thang ang khe chwng Bangalore ni specially naina thang ang khe chwng bai je kwrwngjak to low level, sorry, low wages workers like hotel industries, hospitality industries, security industries o tongnai rok se bisi kwrwng laijak. Kintu IT industries o samung khlainai rok le tao kheno kwrwngnai aswk kwrwi khu. Tongwi tong phano aswk romwi tongnai ba chwng bai baksano connection o tong tongnai to IT industries o tongnai rok kwrwi. But Pune o most probably IT industries o khlainai rok motamoti tongo and hospitality o aswk kwrwi phano wngwi mano, ba probably vice versa, same same 50-50 phano wngwi mano. But chwng abono naiya thangya oi je hotel industry wngthung, hospitality wngthung, jesa industry o samung khlainai rok phano chwng borokno no joto bai no thansa khe tongnai, nini thansa ni meaning abo si. Kebo no kebo discriminate khlaiya, kebo kuchuk, ang kotor, ang chikon hinwi khlai de, ba ang job kaham khlaio, bo job hamya khlaio hwnwi hinlaiya oi. Chwng bwskang ma agok lainai thansa ni mari o. Chwng sinai rok mili khang khe si chwng teibo thansa no kwrak khe khlai manlainani. Absolutely. Abono main. Sagardi nini yang twi takhuk Chandra Debbarma, nini bumung to originally. Bui to nono borok kwthwng hwnwi sinio. Lockdown ni phuru o, sorry, election phuru o to nono onek bono borok rok sini baikha. But yes, nwng probably kwcharo kisa sa nini personal break namani bagwi kisa gap wng thangkha, but tei waisa phaimani belai no kaham. Welcome back to the social media, right? Welcome back to the social service also. So tabuk nini digi tei nini point of view ba nwng bumtwi khe naharmung, bumtwi khe nasikna muchung, Pune o nwng bumtwi khe chenglaina muchung, nwng kisa aim, nini aim sai khna rwgra si. Si ani aim bole to Tripura People Foundation ni aim se. Ang ani personal aim kwrwi. Jeta Sir Dinesh je aim rwmani, chini borok no bahai khe unite khainai, Pune o tongnai borok rok no at least hamya chaya o chwng logi rwui nai, borok no thansa khlai ton manai. That is our aim, hai da? Main motto hwnkha khe thansa. Ha, thansa, yes. So Tripura ni jara Pune o tongnai o jora o kwbangma beser basar o tongnai rok chwng unite wng maya wng tongmani reason omo je chwng sai man laya khorok bwswk o jaga tong hai diba? Hwnkhe Tripura People Foundation ni bisingtwi tabuk je chwng o jaga tongnai rokno thumsa khalai laimani bisingtwi hamya chaya o chwng khoroksa tei khoroksano logi rwnai. That is our aim, hai diba? Tabuk o jaga o hamya chaya simi ya, sudu hamya chaya se, hingke simi chwng malai lainani wngya. Yes, chini, of course. Main motto tongna nangnai chwng thansa, chwng kaham tongwi bo malai lai tonglainani ba kaham hamya tongwi bo chwng thansa khe tonglainani. Chwng phatar hasteo phaikha, chini hano yakarwi khibima phailaikha, tamni khe chini hao opportunity kom. Tabuk chwng naina thango, yes, Bangalore, hata Bangalore o to hazar hazar borok jono borok tongo. Joto borok rok tabuk phano kwrwngwi manya kho sai mano. There should be, I think, more than 10,000 Tiprasa rok simi kao no Bangalore o. Bo tabuk jora tei chwng bai kwrwngjak probably 3,000 rok, 4,000 rok wngwi mano. Bo sai mano existence, sai mano, but connection o tongya. But chwng jotono no thansa khe bumtwi khe tubui man, abono chwng tubunani lama naitugwi tongo. Similarly, tak Pune o bo tongnai rok je kaham kaham job khlai tongo, baksa jesphano khlai tongo, but jotono, despite of any designation, despite of any job je khlaio, chwng jotono bumtwi khe thansa khe thangwi manlainai, abo chwng ma naituk lainai. Pune o tabuk jora twi to koyekjona contact khlaikha, but yes, strong wngnai hinwi ang bo kha khlaio. Bwskango basa so strong to wngsinai no. Sir, kaisa no kok kwcharmung o live video ni bisingo hai deba, jara o live no nai tongnai rok hai da kwrwng thung tara tara. Bai khe borok bai khe communication khainai aboni kisa. Nini yango network issues ni bagwi probably kisa kwchaui thangkha. Borok rok khnaliya, tam sakha nwng kwcharo. Tei kisa repeat khai da man. Ang samani hingkha khe, kwbangma o live video no ulo bo nainai rok, Pune o tongnai rok bahai khe chwng bai kwrwngnai, aboni kisa explanation chwng khaileno, jate borok rok dati dati khlai jan kono ya. Nainai at least Tripura ni YouTube channel chaloknai rok phano jodi naina thangkha hwnkhe borok bo publish khlai ri mano borok ni YouTube channel o, anybody can take, kebo chwng bada riya, norok video nai me rok hwnwi. Je video nai post khlaina muchungnai rok please norok no welcome khlaio. So please ni, to sagra di nwng bini yang twi nwng tamno information rok. Yeah, I think, sir, nwng already nini page o nini number already rijak tongo hai da, Tripura People Foundation. I think A number ni through twi no connect khlainai jodi jara olo nuknai rok ya tabuk nainai rok. A number ni through twi communication khlainai direct chini group o link wngkha khe no best wngna hwnwi ang kha khlai tamo hwn nwngle. Amtwi wngna nangnai tabuk chwng WhatsApp ni group to link to chwng share khlai ri maya Facebook o. Bo chwng waisa WhatsApp ni group link o share khlai rwkha hwnkhe saimaya sabo jen join khlai, biyang ni jen join khlai saimang glak chwng. Chwng jodi khoroksa borok ma laikha, bono chwng link rohorkha hwnkhe bo spread khlai mano. Tabuk nwng khoroksa sinijak 10 jona no tongo. So bo o link no 10 jona no share khlai ri mano. Tei 10 jona ni thani bo kwbangma tei sinijak tongo. So bo bo amtwi kheno spread ma khlai lainai. It is like person to person spreading wngna nangnai. Not through social media, link share wngnani hwnkhe social media ni twi ya. Person to person ni twi chwng share ma khlai lainai ta. Yeah, absolutely right. Hwnkhe direct sir nini number connect khai khe chano bai khe ya, ko nini page o thangwi check khainani bagwi sakhe chano. O video o to no chwng sawi ri mano, chwngno contact khlainani bagwi ba most of them kwbangma borok rok maya, number maya wng tongkha ano Messenger o phano message khlai di, in case number manliya hwnkhe. Hai khe ani profile o thang khe to ani number, ani email IDs, everything to public no. Kuno hidden kwrwi. Je maya rok hwnkhe to ani profile o phai ani number nai mano. Hai khe manliya, mansukliya hwnkhe ba Messenger o message khlai ri di. Hai khe nwng parani borok rok phano swng ri mano. Number naitugwi phano, number phano share khlai di, chwng number share khlai ri mano. Hai khe phano chwng jeska phano connection tongna muchungo hwnkhe by hook or by crook, jesa phano lama naitugwi phaio. Suchi blam naitugwi wngma hwnwi. A suchi blam naitugwi ma phainai. Jodi bwkha tongo hwnkha hwnkhe, o bwkha kwrwi khe to chwng naitugwi khlai khe khlai tongthok hwnwi bui nainai nai tongo. Bui sanai sai tongo. Jodi o bwkha bai Tiprasa ang, ang Tiprasa thansa khe tongna muchungo hwnwi uansuk hwnkhe bo bwskango phainai. Bwskango phai bo jeska phano number naitugwi phainai. Tobo hwnkhe, yes, chini bo duty, chwng bo spread ma khlainai, jeswk spread khlai mansa. Post no jeswk share khlai mansa, nwng bo post no share khlai rwdi ni yang twi. Ang bo tei waisa post share khlai tongnai. YouTube channel rokno request khlainai, je norok bo kisa post khlai rwdi. Borok post khlaiman jaga borok ni description o chini number rwdi mano. But link, WhatsApp group ni link le chwng share khlai rwya. Amo le kaisa ma sa khlai kha. Okay. Ekdom correct. So already Pune o tongnai rok jara almost 50 plus jara join wngnai rok, borok bai to communication choli tongkha. And bwskango kaisa program rok jephru nwng sahnai, chwng aphuru no program rok khainani bagwi plan khaino. And je monthly chini monthly review meeting je wngmani, a monthly review meeting plus weekly review meeting je wngmani, a jaga rogo kwbangma decision naman pore step by step ageni decision rok najaknai hai da. So jara kwrwngnai rok borok no information manai hai diba? Yes. So swkang bwswk jora twi chwng kwrwngwi man manai nai, sudu 50 jona romwi, 50 jona group o tong phano meeting khlaiya thangphuru to 50 jona no phai man glak. Bo jotoni no kaisa kaisa samung tongnai ba samungo kwchajak wngnai, so borok phai maya wngwi thangwi mano. So no problem. Tabuk je 100, at least 100 jona phano phai, chwng 100 ni bisingo 20 jona phano meeting wngkha khe chwng kaisa small meeting khlaiwi discussion khlai mano. Sabono tamo chonglainai, tabuk leadership to tongna nango. Kaisa communication ni bagwi leadership kwrwi hwnkha khe bo to group group phano wngwi tongo. So kaisa romdi nwng kaisa aroni president wngkha, nini loge vice president tongnai. So nini absence o sabo tamo handle khlai man abo nwng ma nainai. Tabuk norokni oro nwng cashier hinwi bo kaisa chongwi mano je borok funds rok jodi in case khlai laikha hwnkhe o cashier ni thani funds collection ni twi je khlaimani program khlainani bagwi kaisa admin chongwi ri mano, kaisa secretary type je borok jotono nainai. Tamo hwnkhe yes, kaisa group form khlai tini chwng leadership to always no ma tongo. And it's not possible je 100 people no kaisa kaisa leadership chongwi rwnani to possible ya. But yeah, je bwskango bwkha bai muchungwi phainai rok je phai mano hwnwi uansuknai rokno borokno no chwng swkang ma chongnai, kunu starting o chwng voting system tongya. Je bono voting khlai chwng bono leader nai, bono khlainai hinwi to chwng romya. Tabuk je starting o bwskango je phainai, bwkha bai je phainai, bono no chwng leadership o chonglaina nangranai. Because bo se bwskango agogo. Ulo down the line probably after 1, 2 years jephuru borok bangwi thangkha hwnkhe aphuru chwng voting system khlaimano, jephuru borok rok sininani start wngo. Borok tei kaisa borokno sinikha, bini samungno nukha. To samung tamo khlai tong, sabo tamo samung khlai tong. Abo hai rok nukha khe chwng voting system khlaiwi leadership no chongwi manlaio. To tabuk starting o to chwng voting system khlai manlaiglak. Tak starting o khe chwng, yeah, je bwskango phainai bono no chwng leadership chongwi manlaigranai. Kintu. Yeah. Le. Points ha to amsukno, tei kwbangma to points kwrwi ani thani bo. In case keboni thani kuno suggestion tongo khe to request khlaio borokno o video ni comment o, jesa video o comment no norok comment khlai mano. Norok please comment khlai di, jodi in case chini number norok yago direct tong khe norok WhatsApp o message khlai norok contact khlai mano. Ebono sai rwi se uno ani, chini Bangalore Tiprasa ba Tripura People Foundation hinwi rok tabuk. Number to single no tongphu, 8088028601. Tei kaisa saono, 8088028601. In case norok, yes, Pune o tongnai rok o video nai tongkha, hwnkhe please contact khlai di, kok group o join khlainani bagwi. Tiprasa rok chwng thansa khe tonglainani bumtwi khe tongwi man, abo chwng ma chaitok lainai, ang chaitogwi thanglainai. Ang le nangya hinwi ta uansuk di, Tiprasa kwrwi phano mane bui bai kwrwngya phano ang ani sak sak choli thangmano hinwi to uansuknai kwbangma tongo. So please ani request wngkha khe amo hai rok ta uansuk di. Nwng nangthung nangya thung, point wngkha khe chwng thansa khe tonglainani se main motto. So o motto no romwi cholinani uansuk di. Belai hambai. Sir ni nango comment koyekta phaijak kaham da tong dara hinwi. Abo no reply rikhe, reply rwnai da? Kaham da tong hinwi swngmani to jotono nugwi tongo, kaham da tong hinwi. Yes, ang to kaham no. Ekdom first class. Kaham to chwng tongo, tabuk chwng ang samani khe, yeah, like, suggestions. Suggestions rok jodi tongkha hwnkhe chwng khlai rwi mano. Ang, Rex Tiprasa, chalo, ek one plus point, bono kaisa live o ringwi nailai no, because bo kaisa media person. Hwnkhe bo bai bo salaiwi bo kaisa bo media o bini oro post khlai rwi mano, they can join a broadcast at this time, unable to add guest. Sorry, unable to add guest wngwi thangkha hinwi sao, to saimaya tamoni bagwi. How many guests can we add also, I don't know, but no problem. Rex takhuk ba jekono, je YouTube channel chaloknai rok Tiprasa rok je nugwi tongkha hwnkhe please norok o video no nawi jeswk jora tei norok edit khlaina muchungo, tanwi rwna muchungo, ba jorwi rwna muchungo, please jorwi rwdi, but please, norok o video no nawi kisa post khlai rwdi, taki joto phatar haste tongnai Tiprasa rok o video no nugwi share khlai lainani wngthung. Chini kok no, chini je main motto no spread khlai lainani wngthung. Bui tamo salai, tamo salaiya, abono chwng negative points no nainani thangya. Kwbangma borok rok kwbangma uansugwi mano. Different people will have different thoughts. But yes, o thansa ni mari no chwng bumtwi khe bwskango twlangwi man, amo chwng ma nailainai. Tei waisa clear khe sai rwo nang, kebo please politics rok hinwi ta uansuk di. Political rok kwrwi. Chwng thansa is thansa, thansa bole to kaisa no togetherness. So o thansa no se chwng naina thango. No matter nwng BJP da khlai tong, CPIM o tongwi tongmani agi ba nwng jesphano party khlai tong, ni Congress khlai tong, chwng abono matter khlaina thangya. What only matters with us is thansa. So public je phainai rok, please norok bokhorok ni kisa thik khibwi phaidi je politics bai kwrwngya chwng, Tripura People Foundation bai se chwng kwrwngnai hinwi uansugwi phaidi. Sir, if you allow me to say something, kaisa bokhorok man, kaisa kok muitu mani rwkha, you know, recently, Good Fellows India hinwi kaisa channel tongo, jeta Santanu ni, Ratan Tata sir ni bini je assistant manager, sorry, general manager trust ni, bini o trust ni through twi je borok rokno samung khlaimani, abo bo actually kabili tarif hinwi mano. Good Fellows India. Side sin borok rok bo saimaya bwswk jora tei aborokno follow khlai, but kwbangma jaga senior citizen rokno borok je samung khlaimani, abo belai kheno hambai rwjaknai hai se. So chini borok rokno bo chwng je tabuk khai tongmani Tripura People Foundations, it's a very appreciate khaijaknai kok hai diba? Yes. Je mansak chwng jara phatar tongnai rok je chini borok rokno twinai samung khai tongmani. It's very appreciate. Bui le bahai wansuk khaimaya, ang le belai kheno proud wngo. Because sir nono se proud wngo belai kheno hai se, because nwng o samung no chengmani bagwi hai se. Belai kheno hambai. Hambai hai se. Bwkha bai hambai, ekdom kha bai no hambai yapharo nono ang, at least amo hai kheno phainani nango, bwkha bai sip chwng phainani nango. Tini chwng oro phaimani na government ni funds to tini jora twi maya, clear khe saya tei waisa. Kwbangma borok wansukna je Dinesh Debbarma tongo, Bubagra bai connection tongo, Bubagra bai agini simi chongjak hinwi wansugwi, wansuk laio je Tipra Motha bai ba kaisa politics bai kwrwngjak hinwi wansugwi mano. But ang clearly sai mano, yes, kwrwngjakno chwng joto Tripura ni joto politics ba politicians bai joto leaders mano chwng kwrwngjak, taki chwngbo chubachu nango joto dige tino ba joto dige tino support nango. So chwng kaisa tei kaisa bai miliwi samung khlai kha khe se chwng age bwskango kaisa borokni kaisa mission no complete khlai mano. So tabuk jora twi to emon to chwng kun jaga registration ba swijak to kwrwi. The Tripura People Foundation is a part of any political party to kunu ya so. But yes, this organization starting o to chwng Bubagra bai no chengmani, je somoyo Bubagra bini Tipra no organization aphuru social work ni bagwi organization tongmani, a somoyo chwng chengmani. So later o to bo Tipra Motha ni party khulugwi thangkha, but ang tongrwkha kaisa social work, kaisa NGO ni part ano tongrwkha, and obono continue khlai thanai. Oboni twi tei kono extra to chwng phaiya. Tabuk ani main motto ba ani main aim ang tamo hwnwi besi bak wansuk hwnkha hwnkhe sudu phataro hasteo tongnai simik Tiprasarok thansa tongna bai simik chwng chini Tiprasarokni development khlai manya. But yes, ang age bo sawi tongo ki chwng phatar hasteo tongnai rok, je samung khlai tongnai rok, je job khlai tongnai rok, jeswk chwng manwi mano ba extra khlai tongo hwnkhe, chwng chini yang twi thumlai chwng kising chwngno development khlai mano chini Tripura o. Tripura haste o development nang tong tini o. Chini yago jodi funds tongkha hwnkhe, o funds bai chwng thangwi Tripura o je nangmani. Tini khoroksa borokni nok kichik wngwi tongkha, sorkar bono immediately nai manliya. Jodi chini Tripura People Foundation o funds tongo hwnkhe, chwng chini Tripura People Foundation ni funds bai bini nokno tangwi rinai. Nukhung kaisa phano tangwi ri mano, ba mungsa le chwng khlai ri mano kaisa Tiprasa chukya rokni bagwi. Jemon last time o kothor klai phuru o ang kaisa three children, buma bupha kwrwi, kothor klai borokni nok nukhung rok pawi thangbai kha. Kaisa borokno donation rwui chwng Tripura People Foundation ni twi khe Churilam constituency ni borokno nukhung tin nok tin khe tangwi ri rikha chwng. Baki to chwng jesa khlai mansa khlai rikha. Tei baki aboni bade bui kwbangma bwskango phaiwi chuba kha, mairum rok rw phaikha, ba je nangmani rw phaikha. Omo hai kheno chwng bwskang ma agok lainai. Tini khoroksa chukya no bumdike chwng chugri rohormani bo upokar khlai rohorwi mannai. Amo chini bo aim wngna nangnai, sudu chwng government no simi naisigwi tongwi chukya. Chwng government swk jora twi to power tonglak ba phan tonglak chini. But chini yago jeswk phan tongsak, o phan bai le chwng khlai mano hwnwi chwng uansugwi mano. Tamo khe omoni bagwi jotono bwkha khulugwi je khlaina muchungnai rok donation rwna muchungnai rok donation rwna nangnai. Chini abo to private wngwi thango, separate social service team. Abo amtwi ya je sudu Chandra ba sudu Debbarma, sudu Dinesh simik o foundation o chalogwi manai ba borokni, borok simik funds khlai tongnai hinwi to chubawi thangwi maya. Bwskang thangkha khe chwng spread khlainani bagwi, tornani bagwi, warnani bagwi bwkha kuar khlai chwng jeswk donation khlaimano jotono transparent tongnai. Kebo kebono rang chao hwnwi dos rwlaiya wngnani twi. Amo to kaisa swabhabik group o tongkha khe obviously kok tisa mung phailaio. But transparent jodi chwng tongkha hwnkhe o transparency bai chwng kuno negative points maya wngwi thangwi mano. Tamo uansuk, Takhuk Chandra, belai points bahai wngjak. Puilano nwng o kok tisakha jehetu o live jara nai tongnai rok, ya ulo nainai rok, ya baki jekunu source ni through twi jara nainai rok. Kebo jodi tak phano rang chao rok, rang phaimani rang chao rok hinwi uansuk tongkha khe, amo hai borok rokno ang tabuk sanai hai se. Swkang kwrwng di, kaham khe uansuk di, join khai di, samung borokni bagwi khainani bagwi uansuk di swkang. Aboni ulono chikon chikon nwng kok silta ri hai se. Hai diba? Yes. Amo hai kheno silchana to kwbangma tongo, negative thoughts to kwbangma ni borok ni phai tongo. Koyek jon emon wngwi thango je chubachu santi no chwng rwi maya wngwi thango. A jaga o je maya wng thanai rok kha baiwi ba kha methebwi ulta pulta kok sanai bo tongo. So no problem, sanai to sanai no. Ba bo kisa maya wngwi kha koi thango. But possible ya chini bagwi bo chwng bo to starting khlai drop ko chini organization. Aswk bo kotor ya je chini yago funds to kwrwi no kwrwi. Tabuk je tongnai rok phano se publicly pura, pura completely kaham khe funds donate khlainai kwrwi kho. Kintu nangphuru hwnkhe le kwbangma borok rok sotonwi phaio ba sanani bagwi phaimani tongo. Amo sana thangya je sana ta phaidi riya khe sana ta phaidi nungmani ya. Tobo khe i je ta bwskango tongnai rok se sao je kwrwngwi tongnai rok norokno sanjak yawi bwkha bai se bwskango phai rwna nangnai. Yes, exactly. Chwng to kunu jaga o funds ready, funds ready hinwi chwng kunu jaga o sanani thangya, but request khlaio. Norok jeswk rwimano rwnani phaidi, rwnani chaitokdi, taki chwng o organization no teibo kuchugo tlang manani twi, and chini organization ni twi chwng teibo borok rokno chubawi manlainani twi. Tabuk chwng ang nono waisa phuru sahamani room pai rwlainani hinwi takhuk khoroksano. Oboni bagwi bo to chwng announce khlaijakno, sabo pai rwna muchung, sabo phaina muchung, bwskango phaidi room rwlainani bagwi hinwi thani o bo. Hardly 2000 rupees ni donation phaikha. But 2000 rupees phano phaitong, phaiya tabuk tam khlainai hinkhe ta nwng gosika, ang gosika. So initially tabuk nwng bai ang chenglainani bagwi bai, o chini NGO no chenglainani bagwi kaham khe teibo phunuknani bagwi nwng bai ang simi phano rwi phano ma chenglaigra. So nwng bai ang rwi no o room kaisa no donation ni bagwi chwng chini yang twi ri rohornai. Bini aro room bwswk din cholainai abo to ang saimanya. Tobo hwnkhe boni hard working no nugwi ang bwkhao muchung kha, bo hai borok se chubachu nango, bo hai borok no se chwng chubana nango. Acha, sir, o takhukni bumung kisa o jaga mention khai rwlaisini hai diba? Abono dakti dakti chwng execute khailainai, abo to sure for sure. Tam swngkha ma, ko takhukni bumung? Birmani Debbarma. Boroni wngkha ma bo actually? Teliamura area ni to ang bo exactly saimaya, but I think Teliamura Chakmagar area to boron jini, but amo khe chwng chini takhuk Pohor bai ma kwrwng lai phinai. Naidi. Tabuk jora twi sana thang khe ang bini background, bini history kunu saimaya. But yes, bini nukmano bini kosto no nugwi, bini hard working no nugwi se ang bwskango phaio. Bini bumung sa se ang saimaya kaham khe. Bini bumung tamo ang bo exactly saimaya. Chwng tei se Pohor bai ma kwrwng lai phini chini takhuk Pohor bai. Je abono, je bo je mansak khlainani chaitogwi tongo. Ang bono sajak, chwng room rohornai, jeska phano bono room gift rwnai chwng chini yang twi. Bini bumung tamo, tamo ya, bo parani abo rokno naina thangmaya. Tabuk point hwnkha khe, yes, Tiprasa khoroksa aswk khe kosto khlai tongkha bo. Yakung kwrwi, yak yesi bo koso, bo jesphano wngkha kwrwi khlaiwi bo hard work khlai bini family no chalogwi tongwi tongo. So chalogwi tongmani yagulo bo nangwi tongkha borok rokni chubachu. So o jaga o chwng chubanai. Point ang hamjakmani hinkhe naidi kwbangma borok tongo lachar, lawaris ba kaisa disabled person hwnka hinkhe no thangwi bikha khanglaio, bhik mangta hai. To amo hai rok chwng khlaina muchung, khlaina muchung ya. Tabuk bono hard working khlaimani nugwi ang bwkha bai muchung kha, bono chwng kaisa chini yang twi Tripura People Foundation ni twi kaisa chwng kaisa room bono jeska phano rohorwi rwnai. Somoi nangwi mano, mas kaisa time already par wngwi thangkha hai mano, but chwng jeska phano bono successful khlaiwi o mas ni bisingo, bo phainai mas ni bisingo phano bono room rohorwi rwnai. Bini bumung full name ang pogwi thangkha, I'm sorry. Bini para bo bo jaga bo ang saimaya. Bini family o khorok bwswk tong bo ang saimaya. Tabuk bo constituency ni klai bo abo ang saimaya, bo area ni klai bo ang saimaya. Tabuk sudu sudu takhuk Pohor ni video no nugwi simik si o bwkha o maya phaiwi dukho nangwi bo hai hard working person no chwng bwskango rwnai hinwi uansugwi ang phaimani. So hambai nono at least, Takhuk Chandra, abono nwng ano yak rwkha at least, ang bai chibai rwkha aboni twiwi. Nwng bo bwskango phainai, nwng bo nini yang twi je donate khlai mansa khlainai hinwi nwng bo rwkha. Ang to rwnai, nwng bo phaikha tabuk chini Kamalpur area ni Bai Mary, bo bo rwnai hinwi gosikha. So bono to ang sakha, bo chwng yango Chandra bai Dinesh Debbarma room pai rohornai, transportation bai bere naiwi bono hand over khlai rwnai. Chini aro takhuk Pohor logi o tongnai. Because chini takhuk Pohor ni tei si chwng omo hai information manwi tini bono khairogwi chwng khlainani uansugwi tonglaimani ba. Yes. It's under process actually. Abo dakti no execute wngnai hai da. So yes, wngnai. Oma ni bisingo try khlainai, bwswk jora tei ago kha nwng saimanai. Ahai khe next month ni bisingo phano chwng delivery rwnani chaitok lainai ta. But rinai, for sure. Yeah. Social media o publish khlai rikha, sawi rikha. Count khlai tongma mankha borok rok. Right? Okay, kisa comment phaijak tamo, kisa comment ni reply ri, koyekta comment. Tamo phaisa di phaijak. Comment to. Orlando Debbarma ni tam saka, Tring ni bagwi kuno discuss rok khaijak kha da dara, kisa update khai di. Orlando to Chennai ni kaisa president, vice president wngkha. Bono wngkhana hopefully Orlando. Mwnai Tring ni bagwi hinkhe chwng Tripura haste wng thang khlainai. Tring no. Tring kha Tiprasa rokni, bo haste ono khlaijakna nango. Goria toria rok tei abo khe kaisa puja, kaisa festival. Amo khe chwng phataro bo khlai mano. Kintu Tring, Tring no bo, Tripura ono nango bo. Yes, of course, this year Tring chwng jotono Tripura palaini hai se kok hai da. Tring hwnkha khe je thangwi manai Tripura rok palaina nangnai. Phataro haste o Tring palainani uansukna nangya. Because Tring uansukna naidi, omo kaisa horni 12ta somoyo candle sokolaina nango chwng. And buini haste o, phatar haste o chwng horni 12ta somoyo program khlai maya. Bujinai le chwng phatar haste ni borok rok phaiwi buini haste o hor dipor 12ta somoyo kono jaga program khlainani permission kwrwi and khlai manya. Jodi khlai kha khe chwng hall bising khlai manai, to phano se hall bisingo bo horni 10ta ni pore permission tonglak. So haini bagwi sao, Tring, takhuk bukhuk song Tring no. Chwng Tripura o thangwi ma palai lainai, and Tripura o thangwi palainai ang. Okay, sir. Tai kono kok rok kisa salaijaknai tongkho, hwnkhe ba? Tai to kwrwi kha, point to aswk jora no. Jodi in case, abono je sajing sama hai, keboni thani kunu suggestion tongo, hwnkhe please norok comment khlai di. O video no je mansak norok share khlai di, and Pune o tongnai specially, norok jese kwrwngwi mansak kwrwngwi chaitok di. Comment o chwng chini oro chini WhatsApp number rinai, norok contact khlai di WhatsApp tei anytime. Call khlai khe call maya wngwi mano. So, jolta joli jak di call yachakjak ya hinwi phano. But WhatsApp o message khlai ri ri, so ang WhatsApp o norok no response ri ri mano, jephuru ang nukha, aphuru ang response ri rinai, jephuru free wngkha khe. Amo hai kheno chwng ma kwrwng rinai. Yes. Chalo, hambai, takhuk Chandra, join khlaimani bagwi, nini jora, nini somoi kaham, nini somoi busy ni bisingo belai hambai. Somoi rwmani belai no hambai nono. Kha khlaio chwng Pune ni Tripura People Foundation team no strong khlai manana hwnwi as Pune Tiprasa. Yes. Definitely. Thansa. Yes. Yes. All right. Jotono khulumkha. Yes, hambai. Khulumkha. Jotono khulumkha. Hambai.